Mas neb tsis txim txiaj lauj, neb tau ib tug me nyuam xwb los neb tsis hlub neb cov me nyuam ces neb tsis txim txiaj. Es neb thaj teb nyob rau puag tid ces txhob mus ua lawm na, tsam pliag muaj dab muaj tsov ces thaum ntawd ho yuav muaj teeb meem rau neb thiab. Tej niam tej txiv lawv txawm cem cem nkawd tus nyab thiab tus vauv no tag kev. Ces nkawd twb nyob nyob los tau puag tom qab no, twb muaj daim niag teb ntawd hlawv thiab muab luaj tag lawm. Ces tus txiv thiaj li rau tus niam tias, Koj niam, ua tsis ua los wb twb muab daim niag teb ntawd hlawv tag lawm ces thaum no wb twb mus them twb yuav tag lawm thiab ces cia zaum no wb mus muab cog ib me ntsis nplej tso, lwm xyoo ces wb mam tsis mus ua lawm, es xyoo no ces twb lig lig lawm, wb tsis muaj liaj muaj teb nyob rau qhov twg lawm ces wb lam mus ua mus tim dab tim tsov ua. Txawm hais li ntawd ces tus niam thiaj li tias, Ua li koj txiv, ua li wb lam sib ua luag mus ua xyoo no tso, lwm xyoo ces wb tsis mus ua lawm vim rau qhov tias dej deb, tsis tas li ntawd los muaj muaj dab muaj muaj tsov tag kev. Thaum no ces ua ciav tus niam nas dab ntxaug dawb mas nws yeej los soj daim teb no tag li xwb. Ua ciav txawm muaj ib hnub ces ob niam txiv no txawm tuaj cog cog nplej. Tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li txawm los nyob rau puag pem luag teb xauj xauj, ub, tib neeg rov qab tuaj ua teb dua lawm los sov. Nws txawm luag luag zoo zoo siab tias, Ub, hmo no mas kuv yuav tau nqaij neeg, tau ntshav neeg haus xwb xwb lauj, qhiv qhiv kawg lawm twb yuav tau ib hlis no. Nws txawm yws yws li no ces nws thiaj li rov qab mus lawm. Hmo ntawd ces nws txawm los nyas nyas soj soj ob niam txiv no pw, ces nws thiaj li tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li rov qab mus lawm. Tag kis ntawd ces nws twb sawv ntxov ntxov los nyob rau puag tom kev nyas nyas, ces txawm pom tus txiv nqa ib rab niag phom ho tseem sawv si tuaj mus tua nas lawm. Thaum no nws saib zoj tus txiv mas txawm yog ib tug zoo nraug, ces nws txawm thiaj li nyiam nyiam lawm thiab lauj. Nws thiaj li mam los soj tus niam, ces nws thiaj li txawm xav twj ywm rau hauv nruab siab tias, Ub, kuv yuav nrhiav kom zoo caij zoo nyoog tso, kuv muab niag niam tom noj es kuv mam yees los mus ua niag niam xwb ntag lauj. Ces kuv mam nrog rau niag txiv mus rau puag tom lawv lub niag zos Hmoob es mam mus noj cov tib neeg tod xwb lauj. Nws txawm zoo zoo siab tag kev. Tau ob peb hnub ntawd ces ob niam txiv ntawd kuj rau rau siab cog nplej tag kev. Tus niam nas dab ntxaug dawb ces nws txawm nyob rau puag pem luag teb soj soj txhua txhua hnub. Ces hnub ntawd tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Koj niam, twb tau ob peb hnub no lawm es tsis tau mus tua nas li, nqhis nqaij li lawm, es yuav tsaus ntuj thiab ces kuv mus zov nas rau puag nram qab teb nrad tso, koj ua teb nyuag pliag ces koj mus rauv taws ua hmo rau wb noj na. Tus niam thiaj li tias, Ua li koj txiv, yog li ntawd ces koj mus tsuag tsuag, koj txhob mus ntev ntev, kuv laj laj tos koj na. Thaum no ces tus txiv thiaj li kwv rab niag phom fiav sawv si rau puag pem luag teb lawm. Tus niam nas dab ntxaug dawb ces nws txawm zoo zoo siab tag kev. Nyob ib nyuag pliag ntawd ua cas lub ntuj twb tsaus nyo, thaum no ces tus poj niam thiaj li mus rauv taws ua hmo noj lawm. Thaum no ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li ncaj qha mus txog ntawm tus poj niam, ces thiaj li ua khawv koob hwj huaj rau tus poj niam tsis nco qab lawm. Thaum no ces nws thiaj li muab niag poj niam ntawd tom noj, thiab hnav niag poj niam ntawd cev niag khaub ncaws, thiab yaj ntshis los mus niag poj niam lawm tiag lauj. Twb nyob nyob ib nyuag pliag ntawd ces twb tsaus ntuj lawm, ces tus txiv thiaj li mam los txog. Thaum tus txiv los txog ces tus txiv saib zoj ua cas txawv txawv lawm ne, ces tus txiv txawm tias, Koj niam, koj puas tau ua hmo siav li cas? Ces tus niam nas dab ntxaug dawb thiaj li txawm hais rau nws tus txiv tias, Koj txiv, kuv ua hmo siav lawm os, es kuv twb tshaib tshaib plab ces kuv twb noj lawm na, es kuv tsis noj lawm es tshuav zaub tshuav mov lauj kaub ko koj mus noj. Tus txiv thiaj li txawm xav hais tias, Ua cas yuav txawv ua luaj ne? Txhua niaj txhua zaus mas nws yeej tos kom yus los txog ob leeg mam noj na, ua cas zaum no nws ho yuav noj hmo ua ntej lawm. Tus txiv xav xav ces tej zaum tshaib tshaib plab nws noj ua ntej xwb ho. Ces tus txiv thiaj li txawm noj hmo tag, ces nkawd thiaj li txawm rov qab pw lawm.